Wel, diolch yn fawr iawn i chi, sir, yma chi geiria trachredig. Mae braidd yn ddychryn i mi weld bod yna gymaint o bobl fod diddordeb yn Aneirin yn Aberystwyth a'r Cyffiniau. Wel, ta, yn groes i'r dybiaeth gyffredin, nid i boenydio israddedigion a drannau Cymraeg neu fyfyrwyr chweched dosbarth y cyfansoddwyd y gododdin gan Aneirin. Yn ytrach, mae cyfansoddwyd o er mwyn i ysgolheigion mewn meysydd paleograffyddol, ieithyddol, tenyddol a hanesyddol gael mynd ati'n ddiwyd i holi, astilio, damcaniaethu a gweithio ffrio gymwysgo menig boneddigaidd. A tylwg, dydy hyn chwaith ddim yn gywir, ond fydd yna ddim gododdin ni sôn amdano fo o gwbl o'n i bai am y cyfriw rai. Rhaid y trafod y llawysgrif, Llyfr Aneirin o ail hanner y drydedd ganrif ar ddeg, ysgrifen y dwylo sydd yn ddi A a B, oedran y cynnyrch a y dwylo hynny, sef oedran iaith a gorgraff y cynnyrch gan gymharu hynny ar defnyddiau Cymraeg sgrifnedig o'r cyfnod a chyn hynny. Rhaid y ddehongli ystyr y testun gan weithio ystyron geiriau sydd erbyn hyn yn ddiarth neu wedi newid i harwyddo cad gan dynnu ar destunau amrywiol yn y Gymraeg a defnyddiau ieithyddol cymharol. Gan fod testun y gododdin yn perthyn i'r drydedd ganrif ar ddeg a'i gynnwys yn honi perthyn i'r chweched ganrif, dydwch tua 600, wrth ddod y dedleuon ynghylch dilysrwydd hanesyddol o testun yn chwymo godi, yn enwedig gan fod unrhyw dystiolaeth hanesyddol annibynnol am y cynnwys yn driennus o Bryn. A doedd y dystiolaeth ieithyddol ddim yn mynd yn ôl hyd y gallu barnu ymhellach na'r nawfed ganrif. Erbyn hyn, mae John Cook, yr athro John Cook, wedi atyrfio ail-linio testun a allai berthyn i'r chweched ganrif. Wedyn, roedd yna syrfaethau hanesyddol a chenedlaethol yn dod i hi. Pan gohyddodd Kenneth Jackson i gohyddiad o'r gododdin, fe daflodd o faint rhamgwydd ei oldest Scottish poem un pair cenedlaethol ni. Peth i'w ddisgwyl efallai gan y dyn roedd Hurlston yn rhan o'i enw fo. Rwan, oedd ysgolheigion Gymraeg yn ystyn am ei geffylau gleddyfau mynd i weldio fo yn y top na yn yr Alban, ond mi ddeth yr athro a Jarman wedyn efo'i gyfeithiad o gan alw i gerdd yn British Oldest Heroic Poem gan roi pwniad chwaraeus ond pwniad serch hynny i Kenneth Jackson. Ac i rai gwyddelod trwy'n galon hefyd, oedd newyddus i hawlio'r llenyddiaeth hynaf yn Ewrop ar ôl yn y Groegiaid a'r Rufiniaid iddyn nhw eu hunain. Wedyn, mi ddos i'na, os cael ddweud hynny, fel sgrym half i German, gan alw'r gododdin yn earliest British literature. Mae hynna yn fygylu digon diniwad. Feddwl ni ysbonio allan i Jackson a German a gefeithio'r gododdin a gwneud sylwadau ar y canu. A nid yn nid yr unig arwyr i wneud hyn, mae'r olyniaeth yn anrydeddus o sgwallus ar byrdiau. Rwan, mae unrhyw un sydd yn cyfieithu'r gododdin, mi ddylai fod ddal sylw ar sylw a wnaeth David Jones y bardd o Saes am gyfieithiad Jackson, Kenneth Jackson. Oedd o'n defnyddio y gododdin fel fframwaith i gyfrol ar enw In Parenthesis, sef ambrofiad milwr yn y Rhyfel Mawr, Rhyfel Byd Cyntaf, 1914-18, ac oedd yn defnyddio darna o'r gododdin yn fanno. Dyma i eiriau fo mewn llythyr at Saunders Lewis. Am Jackson di hwn o'n de. Dull and lacking poesis of any sort, unless the form of the original gododdin in some way redeems the content as given by Jackson, I feel we might as well not have it. Rwan, os da chi'n cyfeithio'r gododdin, de, tri pheth pwysig i wneud ydy. Ceisio bod yn ffyddlon i ystyr y gwreiddiol, ceisio cyflawni'r testun yn rhythmig, achos mae'r rhythm yn gallu gwneud gwahaniaeth i deimlad testun, ac yn drydydd, ceisio odli a chyflythrennu gan anelu at atgynhyrchu ar graffiadau o'r elfennau hynny sy'n y gwreiddiol. Ydych chi'n gwneud hynna? Simples. Yr hyn y gallwn ni wneud am y gododdin rŵan gan fwrw ambell ondodid neu fallai neu na yn hyd yn oed sothach angerddol gan wahanol rai i'r cawl ydy y gallai fod yma graidd o ganu yn perthyn i ail hanner y chweched ganrif yn ymwneud ag ymosodiad gan lu o 300, llai tebygol ydy 363 sydd yn y testun hefyd,
Dan penaiser noemen dat ook moeien waar. Ach, maar en nu hebben toch deze brood gewoon nooit die maar geweest een over en de maar niet. Moet maar zo er een engel laten jeur. Er een engel al dat jeur op een eich Northumbria presenal. Het wordt hem zo wat leer er wordt hier ook leer zou in als ik er presenal. Wat kirchen wil worden zal hen een terugginep of wel het is. Een, niet drie, niet petwaar, al is oor een ddiw oor drie. Want a fe'n niwydiodd y craidd hwn o ganu gyda'i gamser i roi'n i'r hyn sydd yna rwan yn llawysgrif aneirin. Fe ymlwybrodd cerddi am amgylchiadau gwahanol i'r cyrch am gatraed i'r testyn a cherddi o gyfnodau diweddarach. Eb sôn am gorchannau sydd yn atodiad i'r testyn, mae bod och cof yn gymorth i gysio'i datrys. Nid cerdd arwrol ydy'r gododdin, ond cyfres o gerddi. Y beth gwirioneddol bwysig ydy fod y testyn, beth bynnag i chi'r ei honni amdano fo, yn bod. Sut mae o'n bod a pham mae o'n bod. Sut mae o'n bod? Wel, rydyn ni'n sylweddoli nad ysgrifennwyd y gododdin yn y chweched ganrif, achos nid sgrifennu oedd yn erin, ond cyfansoddi. Ac rydyn ni am honni fod na rhyw graid honno yn perthyn i'r cyfnod hwnnw. Gan farfwr enw Aneirin, un mae dystiolaeth o ryw fath yn bod am ei fodolaeth y tu allan i'r llyfrau Aneirin. Yn ei hanfod, traddodiad llafar oedd ein traddodiad barddol ni, a lle pwysig yn ddo i gofio. Mae'r un beth yn wir am ein hen chwedla ni. Llenyddiaeth yn perthyn i haen, sef yr haen uchaf o'r gymdeithas oedd yn bodoli, oedd yn llenyddiaeth gynnar ni. Ac roedd yna bobl roedd yn rhan o'i swyddogaeth nhw a'i prentisiaeth nhw i gofio cerddi a chwedlau. I bobl heddiw, mae derbyn fod yna gofio manwl a helaeth bron y tu hwnt i'n dirnadaeth ni. Ydyn ni'n byw mewn cyfnod lle mae'n alu feiriant o ddefnyddio prentiedig, bellach mewn amryfal ffurfiau yn tywall am ein penna ni bob dydd, a dod i'n rhaid yn ni i gofio. Roedd byd yn hen gyndethau ni yn drag wahanol. A byd nhw o ran testunau yn llawer iawn mwy cyfyngedig. Hynny di, ddod o'r unig disgwylid i fardd i gofio ddim yn ddihysbydd. Hyn a hyn o testunau oedd na i'w cofio, ac mae ymchwil cofnodwyr llen gwerin yn Iwerddon a'r Alban yn yr ugeinfed ganrif yn tystio fod y chwedlywyr pobl gyffredin iawn ydyn nhw erbyn hyn yr ugeinfed ganrif yn gallu cofio stor enfawr o chwedla ar ei cof. Wel, hyd yn oed yng Nghymru, lle nad gynnon ni ddim cyfarwyddiad diweddar yn yr ugeinfed ganrif, a roedd yna gryn dipyn o stoff yn cael ei gofio gan bobl. A dydw i ddim yn meddwl fod gen neb annwyd ar ôl dyweder 1948 wir am gyffred o gyreiddiadau o'r cof llafar yma. Yn enwedig neb nas ganwyd yng nghefn gwlad. Mae'r coll afar yma wedi diflannu i'r adda helaeth iawn. Holwch chi ddiw faint o fama sydd yn canu hwian gerddi i'w babanod, y daru mama nhw canu iddyn nhw, ac fewch chi am greffred i ryw radda yr hyn a gollwyd. Mae dyfodiad y teledu a chyfryngau cyfathrebu technegol wedi creu hafoc o'r cofio cymdeithasol oedd yn bod am lawer iawn o'n hanes ni fel Cymru, ac am lawer iawn o hanes cenhedloedd eraill hefyd. Yn wir, fe allwn ni honni fod rhannu cof yn rhan o wneuthuriad cenhedl.